Baatakah rumpun nawu ataupun talang buah bambu, nyampang tumbuh di tampek lereng tanah suko tabiang memuji. Kok indaklah murid na mengungkuang taban badoro sadiono. Buki pun mindak taseso lurah di bawah kelindungan gagang menjelo dapat kunjung. Masura buang carian orang, kok gadang banyak manfaat lah duo pagunuju. Ba itu sifat jadi pakainya. Dimanapun bumi dipijak, biar di kampung atau di rantau membawa rahmat kerang banyak. Pandai-pandai di masyarakat, tahu-tahu melinggang raso, usah pemaha tapi rugi. Kok mengecek maga agak, pikiakan tiok kabakato tapi usah katokan nan tapi kia. Sabab luku di pisau tampak darahna, 2-3 tawe penawasan yang tidak sampai paket. Tapi luko di lidah sulit ubeknya mandanyui kau gunung-gun manggaga kerangkai hati. Di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kasam. Nan bak kain dimakan ngange, lipek patahnya tak berubah di kambangnya nyai tiok ragi. Bak kato-kato orang tua kue, kaki ketaruang inai padahanno. Kok mului unta-loncek ameh tantangannya. Selain yang daripada itu, setinggi-tinggi batang batuang, pucuknya runduak ke bawah menyilau bumi tampek tumbuh gunung yang tidak terlupakan. Sandia babi siap batu rabuang, kok sampai kalian kadang suak usah lupakan jasa tanah tahu membalik budi balik. Lamahnya pulau kali katokan, maliwak diputangin, manggerai dipuput ibu. Mbak cando-cando ketumbang jangan kepatah rata itu. Tapi tibo tapasuinyo kareh bisa melantiang ke udara indah capo kemenahan. Sati urueh bersambilu, tiok buku bematan pulau langkuk juguri duniangnya. Namun tabungkuh dalam kalupa dari luar tak nampak uku. Artinya semantang ngawak diatih usah panden palabiak dado uju ketabuat namunnya. Balarang bana diugamona tak cecek sepanjang ada. Urang duit banyak bertuah, urang mati banyak kiramai. Lawi sati rantau bebegu taluak nyobaran jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau baragiah mahamun sekali jangan. Sabaliknya usah pelupukan jasa urang. Walau sehalus bijo bayang gadang paedah manfaatnya. Pemaaf sabajurilah habiskan dendam kesumat. Biar orang banyak buru awak berbudi bayar juga. Pakaikan bana tunak kandung, usah dicayah dilengahkan. Itu tantang dua.